বাংলাদেশের হিন্দু রত্ন চপ্রক তংমানি পাতিমুঙ্গ হাকতনি দাল বিদাল অঞ্চল জলিলাই মুংতি কেবং মুং khwlai tongkha sheikh hasina hapang baimani ulni simino hakotoni hindu bosono naikole choprog tongkha ti mutai mandirok subaimani patimung pati wino tongkha abo hai patimuni bagai kebeng mung phunugwi dakani lamabo ongkhorka gobang hindu bosoni lukurok ar video rogo nukjak tongkha haborno tong kusang khlainani bagai slogan diwi tongkha Shahobagni logi raja khorni dal bidal amchai kwthumlai mung khwlainai kebeng mung khwlai tongkha abono tino hasina ni bodol awami league social media bo post khwlai shaka bangladesh ni hindu rok lai thanai 5 august ni simi borok ni thai rok segui rang puisa khogui choprok tongkha abono kebeng mung phunugwi no dagani shahobago ongkhorka bureau report kokhara।